Tarani toili singani kun ngamanga ing thukaba numit asigoiba rasiful miam da paudam jari ahan boina mes rasigi ful lepham phangjaba apan ba changba numini khaludaba kanaba lakani nasang narandi chatpham watloi miam ga mari phabasu watkani lesa pakhang yoina ningba thungba wagani thoni polam leyango ba seng bris rasigi ful Ning batung jay ano ba thorum da mayon sin mangangani wakal thokani maruma pang na di yan matati nulung na salu sarang na gano lesa pakang yun na laibag lay thawni polam lay angang ba mithun rasig fol haksang nungay ba sopa nang bayaba sukok sa ba amadi tungi poram sindok pa ngapi gani tungi poram sindok pa heba numini yang na ba su panggali asaw ba utukano lesa pakang yun ni kay kumnabi gani Tony polam lay sini angang ba karkara sige fol haksang nungay ba na tana puning supien sa banumini ning maduma mi ngay daba pang ba kanagani asumaran thiba na di apang tagani lesa pakhangi na laibag pagani Tony polam lay napu kismis singara sige fol miyan ma thoy na sanbi ba tabaki paw nungay ba wakal di khara lang banumini thajadana naknabana tati aduna wayang ngangano Lesa pakhang yun na nung sibana hanagum tsali Tawni polam lay higo kanya rasig fol palambalan pangjaba na wamisang asalak panumini ningan na daba na mapam kanjaba soyda ng amlagani asaw ba na di mangoy na gano lesa pakhang yun na ning mamapasa gani Tawni polam lay sini angang ba tula rasig fol sin soyraga sel na menba wanom thonom ikan kana da banumini adubu yena badadi ngambina balairoy yung yiwa kana gani lesa pakhang yona laibag phagani Tawni polam laya sangba kismis brisik rasik fal asa chawo matang charoy yena ba amadi hanthaba loina bana hena mayeng tagani handai palakpa natana anobadi pangano lesa pakhang yona puksen chawtho Tawni polam lay angoba sango Dhanu rasi fal afaba thabak ti yethokpana tungda kanagani nolukna chatlu naitong warep logunu amadi miyamna yaba thabak tamak pangna bo hono lesa pakhang yoina ningmana ama oigani Tawni polam lay angoba